Józef Freiherr von Eichendorff. Tych, co poginęli we srogiej tragedii. In einem kühlen Grunde, da geht ein Mühlenrad. Holokaust naszej erbowizny. Kto to robi? Jacy ludzie? No szajmijcie we komentarzach. Kto do tego dokludził? Kto zbezcześcił Witam Was, Rostomili ze gminy Rudnik. A Wy abonirujcie mój kanał, proszę Was, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dajcie komentarz, pszajka, roztopierzajcie ten film, bo co tydzień w piątek, genau o 6 wieczór, nowe tajliki. Jeżeli też na Facebooku, Instagramie, proszę też dajcie nowy knefel, wybij, co by ten film był bardziej promowany, co by my docierali do jak najwięcej wielości personów. Proszę też do mojego geschäftu i do tego Idea Shirt, no i też do tego nowego na T-Public. Kuknijcie se, moc nowych, roztomajtych projektów tam jest. No to jadymy. Rudnik to dziedzina, jako też wiejsko-gmina, w której kwateruje kole 5000 personów. Do gminy okrom Rudnika przynależą też insze dziedziny. Brzeźnica, po niemiecku Breznic, Czerwięcice, Czerwencic, Gamów, Gamał, Grzegorzowice, Gregorsdorf, Jastrzymbie, Habiść, Lasoki, Książęco-Ligota, Herzogliś Elgut, Łubowice, Lubowic, Mozurów, Mozurał, Ponięcice, Ponięcic, Sławików, Slawikał, Strzybnik, Zilberkop i Szonowice, Szonowic. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we gminie Rudnik 30,57% personów zadeklarowało śląską narodowość. We Abstimmungen z 20 marca roku 1921 we większości dziedzin we 11 z 16 welunkowych placów ludzie byli we większości za Niemcami. Place te ustały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, która powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą kole 75 km na zachód od Katowic. A nasza rajza napoczynamy we Sławikowie. Slawikał po niemiecku, Bergkirch, za nazistowskich czasów, jedna z najstarszych dziedzin w Raciborskim Krysie. Pierwsze zmianki rok 1223. A za mną zomek, no po polsku by powiedzieli pałac, i o tak kiedyś po śląsku też godą, no ale Markus Bączkowic, pozdrowią, uświadomił mnie kiedyś, co powinni my godać po śląsku zomek, a to nie ma polski zamek, ino genau pałac. Dzisiaj wszystko ogrodzone, jest to od roku 2005 własność gminy i dopiero od moja otwierają, wtedy we weekendy możemy tutaj przyleźć, połazić po tym parku. Nie wiadomo genau kiedy powstał ten zamek, godo się o drugiej połowie XIX stulecia, choć niemieckie źródła godają, co było to wcześniej, a we drugiej połowie XIX stulecia miał być ino przebudowany. W latach 1795-1831 przynależał do familii Eichendorffów. No i dzisiaj genau o tej familii będziemy godać. Zamek był fest rozbudowany w latach 1856-65 od Ernesta Eichstätta w duchu eklektyzmu z dominującymi elementami neoklasycyzmu i przynależał do jego potomków, do familii Eichstättów, aż do roku 1945. W roku 1945, pod koniec II światowej wojny, były tutaj walki pomiędzy Czerwoną Armią a Wehrmachtem. Wtedy też zamek częściowo zniszczyli, no ale popadał w ruinę jeszcze bardziej za czasów komuny, kiedy był tu PGR, a też wtedy to, co było dryny, to zahabili. No i z kuli tego dzisiaj tak to
wygląda. Jest tu trochę to remontowane, jako widzicie, a w parku niestety tego nie możemy ujrzeć, bo jest tu zawarte, tak jak żech powiedział, jeszcze mauzoleum, kaplica familii von Eichstätt. Na dole było mauzoleum, tam chowali członków tej familii, no ale na wierzchu, na pierwszym szczoku była kaplica, wanielicko kaplica, bo ród von Eichstätt to był wanielicki ród, a tutaj we kościele, we dziedzinie mamy katolicki kościół. Rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Jorga ze połowy XIX stulecia, neoromański. Stanął na placu wcześniejszego drzewianego. Pierwszy drzewiany kościół stał już tu w roku 1223. No a ten nieskorniejszy stał do XIX stulecia i datowany jest na rok 1657. Przenieśli go do pobliskiego Zabełkowa, kaj zgorął w roku 1976. Przy kościele mamy cmentarz, moc niemieckich familijnych mianów tutaj mamy, a tutaj mamy dynkmal ku zocy tych, co poginęli we srogiej tragedii. 15 maja roku 1890 potonęli we rzece Łodrze. Mieliśmy wtedy czwartek, dzień w niebowstąpieniu pańskiego. Było tutaj popołudniowe nabożeństwo i katecheza do dziecek, co rychtowały się do pierwszej komunii. Przyszły one zza Łodry, no bo tutaj ta farność obejmowała też okoliczne dziedziny. Nie było mostu, musieli się przeprawić. Toż kiedy wracali, zamiast wsiąść na prom, nie było tego głównego hopa, co obsługiwał, była łódka, pomager, co prawdopodobnie było żarty, wtedy ich przeprawiał. Wsiadły synki, przeprawiły się, potem wrócił na drugą stronę i miał załadować maksymalnie 30 personów i potem jeszcze jeden kurs wykonać. Powiedział nie, to będzie ostatni kurs, wszyscy wsiadają. Przepełniono łódź, 50 personów. No i doszło do srogiej tragedii. 43 persony poginęły. 41 dziążek, jeden synek i jedna baba. 10 personów, w tym ten hop, co dokludził do tej tragedii, przeżyło. Pora metrów od placu zacumowania potopili się. Łódź zahaczyła o pal wystający ze rzeki, no i kipła się. Z kuli tego też pomieszkańcy tych dziedzin zaczęli hajać się o swój kościół, co by nie musieli tutaj przeprawiać się. Nie musiało dojść do tej tragedii, jak do moc inkszych tragediów, które trafiały, no i niestety będą się trafiać z kuli ludzkiej głupoty. Przeprawy promowe kiedyś były, no i dali są. I no dzisiaj bardziej do aut. Są my we Grzegorzowicach. Gregorowic, a od roku 1914 Gregorsdorf. No i tutaj na Łodrze mamy przeprawa między Grzegorzowicami a Ciechowicami, co są na prawej stronie rzeki Łodry. Taką przeprawę pokazywali my już we dziedzinie Mechnica, we gminie Ryńsko-Wieś, co my kręcili ze Sotorem, wtedy my tam płynęli. Tutaj nie wiem, kiedy będzie odpływać tym prom. Dzisiaj to jest turystyczną atrakcją, choć uciążliwo dla pomieszkańców, no ale jeszcze do roku 1945 tutaj po mojej prawej stronie był most. Dzisiaj mamy tutaj ruiny. Zniszczony podczas walk pomiędzy Czerwoną Armią a Wehrmachtem w roku 1945. Fungował on od lat 80. XIX stulecia. Drzewiany wtedy, a murowany betonowy powstał we 20 latach XX stulecia. Łubowice, Lubowic, a jak Łubowice to Józef
Freiherr von Eichendorff. Mimo co blenduje Klara, je zima, muszę się zebrać, muszę wam to pokazać. Wy już znacie to, Józef von Eichendorff, ta treska, nie roz, my o nim go dali, bajszpirło we Raciborzu. Zamek Eichendorffów powstał on w roku 1786. Budował go Adolf von Eichendorff, foter od naszego śląskiego poety. A dobra te przynależały do upów Karla i Eleonory von Koch, upów od Józefa. Ze jej dcerą hajtnął się fater od Józefa, Adolf von Eichendorff. No a w roku 1797 odkupił od swojego szwigra ubowickie dobra. Nie skorzy finansowe kłopoty i przejmują to obce ludzie. No ale za czasów Bajtla Józef ze swym rodzeństwem tu się chował. Potem wyjechali w świat. Musieli opuścić te dobra. W roku 1860 zamek przebudowali w neogotyckim sznicie. Do II światowej wojny była tu izba kuzocy Eichendorffa. W roku 1945 podczas walk sowieckie wojoki zniszczyły zamek. Dzisiaj jest to trwała ruina, no ale zadbana dzięki ludziom, co mają zoca do naszego wielkiego śląskiego poety Józefa Freiherra von Eichendorffa. W starej szkole mamy izba kuzocy Józefa von Eichendorffa. Hop Ekstra przyjechał, co by odewrzeć nam muzeum. Widzieliśmy japońskie książki, tłumaczenia na japoński poezję od Eichendorffa. Dostał żech też promemoria, lubowickie dzienniki, Lubowicer Tagebuchblätter. Wybaczcie za mój niemiecki. Tutaj mamy centrum Eichendorffa, no a sam denkmal naszego wielkiego śląskiego poety. Eichendorff Eiche, czyli dąb od Eichendorffa. 300 lat ma. No i tutaj widzimy, co oznacza to familijne miano. No, choby dębowo wieś, dębowo dziedzina, no ale dziedzina, tak dorf mamy bez jedno F, tu mamy bez dwa F. No i niekoniecznie on był związany ze dębami, tu mi Hop powiedział we muzeum. Pomiędzy zamkiem a muzeum, starą szkołą, mamy ten dom. Zacharienberg. Tutaj Józef von Eichendorff czerpał inspirację. I Hazokowo Sztreka wysadzano strumami, idzie ku zamkowi. Józef Karl Benedikt Freiherr von Eichendorff narodził się tutaj, w Lubowic, 10 marca roku 1788. Umrzył w Najse, w Nysie, kaje pochowany ze swoją babą 26 listopada roku 1857. Nie rosło nim my go dali. Beispiel
we Raciborzu. No i w końcu dotarli my do placu Jego Narodzenia i do Jego młodych lot. Przyznam wam się, gańba bije trochę, no ale jeżech tu pierwszy roz. W okolicach już był żech tyle razy. Widzicie, treska Eichendorfa już na mnie była nie roz, no ale tu żech je pierwszy roz. Fez zocno śląsko persona, zocny poeta. No pisał po niemiecku, ja, no ale znał też śląsko gotka. Rostomili je to jeden ze największych, najzacniejszych poetów romantycznych. We polskich szkołach uczą o Mickiewiczu, co był Białorusem, tak richtig, ja, ale pisał po polsku, o Słowockim. A kiedy gadają o światowej, europejskiej poezji ze epoki romantyzmu, no to piszą o Goethem, o Schillerze, ja, oni byli najwięksi, no ale ten trzeci największy to syn tej ziemi, Józef Freiherr von Eichendorff. O nim ani słowa. Bez to tak potrzebujemy regionalnej edukacji. O to wszystko dba tutaj towarzystwo Eichendorfa. Kultywuje pamięć o nim. Oddawo muzoca. Te tabulki, co tu są, i po polsku, po czesku, po niemiecku, po angielsku, to oni zmajstrowali. No i jego wiersze. Tu we dwóch gotkach, po niemiecku i po polsku. Brakuje jeszcze po śląsku, no ale z kuli tego, co mało je tłumaczeń po śląsku tych wierszy. Po polsku bych lepiej przeczytał, no ale lepiej czytać we oryginale. Mój niemiecki, wybaczcie, nie ma najlepszy, no ale postaram się przeczytać po niemiecku kąsek tego wiersza, choć nie mamy jeszcze cimy, nie mamy nocy, nie mamy miesiączka, no to mamy, no ale możemy przeczytać sobie ten wiersz. Nie byda teraz na gibko przełonaczą to na śląski, a nie mamy też tyle czasu, co by fest dobrze to zrobić. Przeczytam po niemiecku. Es war als hätt der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im blitten Schimmer von ihm nun träumen müsst. Stary cmentarz. Kiedyś był tutaj kościół ze XIV stulecia. Stał do roku 1907. Niestety rozebrali go z kuli złego technicznego stanu. Szkoda, bo pamiętał on czasy Eichendorfa. Dzisiaj cmentarz jest tu zadbany, choć widzicie, to jest to, co po nim zostało. No i tutaj pochowani są członkowie rodu Eichendorfów. Tu mamy nagrobną plata z XVIII stulecia. Rodzeństwo od poety Józefa. August Adolf, ja, to jest brat, siostra Henriette Zofii, no i Upy. Von Kloch, ja tam powiedział chyba von Koch na początku, Kloch, to były Klochy. I rodzeństwo Luizy Antonii i Gustaw. Ojcowie od poety Karolinę z domu Kloch, no i Adolf von Eichendorff i brat od ojca Józefa von Eichendorfa, ujek, unkel Vincenz. Denkmal od Józefa von Eichendorfa. No, we Łubowicach mamy dwa. Widzimy tutaj skute, oryginalne niemieckie napisy, no a tutaj nowoplata, to co żech przed chwilą czytał, no to mamy tu tak bardziej akuratnie wyeklerowane die Brüder, ja, die Schwestern, der Vater, die Mutter, no i tako też pamiątkowo plata samego Józefa Freiherra von Eichendorfa i te daty, co żech powiedział, no bo on tutaj nie spoczywał, choć większość takiej no, najbliższej familii od niego tutaj spoczywał. Stare dzwony, no ale nie ze tego kościoła, tego drewnianego kościoła, co tutaj stał, i no ze tego kościoła jeszcze pójdziemy, nowego. One były wadliwie odlane, no tutaj mamy data 1977, mamy tam dzisiaj nowe.
Józef von Eichendorff często wspominał o dzwonach, no ale nie tych, ino te, co były za jego czasów, co były w tym drzewianym kościele tutaj. Beispiel we wierszu Sonntag. Jeszcze jedna ciekawa kwatera. Soldaty ze II światowej wojny. Tutaj wojoki ze Wehrmachtu polegli w roku 1945. Nie wiadomo wiele ich tu genauje. Mamy zaś wiersz od Eichendorfa. Tych tabul je tu naprawdę moc. Der Soldat Józef von Eichendorff. Nie mamy tutaj mianów tych wojoków, no ale mamy jedno miano. Paul Langer. No Langer to jest fest popularne miano na Śląsku i we Niemcach, no ale pozdrowią Petra Paula Langera. Ono to jest jego familio. Die Heimat. An meinen Bruder. Denkst du des Schlosses noch auf stiller Höhe? Das Horn lockt nächtlich dort, als ob's dich riefe. Am Abgrund grast das Reh. Es rauscht der Wald verwirrend aus der Tiefe. O Stille, wecke nicht, es war als schliefe. Da drunten ein unnennbar weh. Sumy przy ulicy Eichendorfa w Raciborzu też mamy taką ulicę Zoca, co tutaj to jest, no tutaj no to jest normalne, kultywuje się pamięć o tym naszym wielkim poecie. No a tutaj mamy nowy kościół, wybudowany w roku 1907 w neogotyckim sznicie. Jest to projekt słynnego śląskiego architekta Ludwiga Schneidera. Już nie rozrzekł wam pokazował kościoły jego projektu. Kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Najświętszej Panienki. Eichendorff, mamy ku jego zocy też tabula dryny, był ochrzczony we Łubowicach, no ale nie w tym kościele, ino w tym starym drzewianym. No ale jeszcze jedna zacna persona była tutaj ochrzczona. Ze pobliskiej Brzeźnicy pochodząco. Za chwilę tam będziemy. Emanuel von Szymoński-Szymoni, arcybiskup Breslau. Moglibyśmy tu jeszcze godać i godać. I o Eichendorfie całki tajlik zmajstrować, no ale musimy jechać dalej. No ale jeszcze jedno, bo Łubowice to nie ino Eichendorf. Tutaj mamy największe grodzisko, archeologiczny plac na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Ponad 25 hektarów. My są na nim, na tym grodzisku. Ono datowane na od 9 do 7 stulecia przed Chrystusem. Prawie 3000 lat do zadku. Takie to są zacne place. 3000 lat nazad tutaj kwaterowali już ludzie. Brzeźnica, Breznic. A w latach 1938-45 Eichendorff Mile. Tutaj Eichendorff często przychodził. Tutaj dychał, tutaj pisał wiersze. Był niedaleko, to jest pora kilometrów ze Lubowic. No i mamy wodny młyn ze XVIII stulecia. Przebudowany w latach 20. XX stulecia, fungował do 1946 roku, a od 2006 funguje zaś. Odremontowany, no i idzie tam też w leś. On normalnie funguje. No i związany ten plac jest też ze historią, ze nieszczęsną miłością od Eichendorfa. On pszczął cerze od młynarza, od Müllera. No ale familio od tej cery, od Müllera, ten Müller no, nie chciał, co by ona poszła za Eichendorfa. Wysłali ją do Austrii. Eichendorff nie trafił już chyba jej nigdy.
No i z kuli tego napisał wiersz. Das zerbrochene Ringlein. Jedna zwrotka wam przeczytam są ci. In einem kühlen Grunde, da geht ein Mühlenrad. Mein Liebchen ist verschwunden, das dort gewohnt hat. W dziedzinie mamy jeszcze dwór ze XVII stulecia, zniszczony w roku 1945, no ale mamy jeszcze wiele dziedzin przed sobą, no i moc zwiedownych placów. Toż jadymy dalej. Kolejna dziedzina, Czerwięcice, Czerwencic. No i zamek z roku 1892, wybudowany od Wiktora von Bohema. Potem przejęty od familii von Szymoński, no i przynależał do nich do roku 1945. Dzisiaj we prywatnych rękach. Nosi cechy neorenesansu. A w dziedzinie mamy jeszcze kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej z XIX stulecia. Dotarliśmy do głównej dziedziny gminy. Rudnik. No i co tutaj mamy? Zniszczony zamek. No w katastrofalnym stanie, widzicie, ta szczotkowo-tajla już się suje. Ze przełomu XVIII i XIX stulecia on pochodzi, wybudowany w neobarokowym sznicie. Szkoda tego zabytku. Mamy jeszcze tutaj, tym razem zadbany, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny z końca XIX stulecia. Szczypnik Silberkopf to kolejna dziedzina na naszej strasie. Pochodzi stąd Józef Gawlina, biskup katolicki. No ale nie o nim dzisiaj, już kiedyś coś ich tam o nim my go dali. Zamek z zaczątku XIX stulecia. Neoklasycystyczny. Jako widzicie, popadowe ruina. Boże, kiedyś tutaj już pora lot do zadku ze Śląską Ferajną. To Dawid mi pokazał ten plac. On nas tutaj zakludził jeszcze kaś pudymy. Dzisiaj je to chyba w rękach prywatnych. Tam szajbnięte firma Klockiewicz, właściciele. W 1944 roku Fritz i Izabela Bischofshausen cytają stąd. To są ostatni właściciele. Potem mamy tutaj PGR za komuny. No a w latach 90. zamek popadł w ruinę. No i dokludzili to do tego stanu. Bo często godomy, za komuny one były zniszczone, a od Sowietów w 45 i potem tak dalej. Też ze wieloma zamkami tak było. No ale też niektóre popadały w ruinę dopiero w 90. latach XX stulecia, kiedy już komunistyczny rozkierunek tutaj nie było go. Niedaleko zamku mamy Starokuźnia. Też widzicie w ruinie, rok 1912, no to chyba rok budowy. No i tutaj będą chyba jakieś tabule. Tutaj mamy QR kod, szczypnik Starokuźnia, a tutaj mamy, no widzicie, jakieś zabudowania z PGR-u, no i inkrze one, no i też jakoś taka wieżyczka. Wiele byśmy mogli, no jakieś sypanie, jak godać, no ale nie chcę sobie ten film trwał bez godzina, toż maksymalnie dzisiaj skracą. Mauzoleum familii von Eichstätt. To nie ma takie einfach tutaj dotrzeć. Łaziliśmy, gledali. W końcu zapytał, że się hopa. I wiecie, jak tu dotrzeć? Trzeba skręcić w lewo za tą starą kuźnią, kajmy przed chwilą byli. No i tu mamy taką sztreka. I tu był pora lot do zadku ze Śląską Ferajną, ze Pieterlangerem, ze Mirelą, ze Dawidem. Nie wiem, kto jeszcze wtedy był. Mono Jacek. I zrobiło to na mnie wrażenie, negatywne wrażenie. Tu widzicie, jak to wygląda. No, nieraz żeście widzieli
zdewastowane mauzolea. I no tutaj jeszcze komiczne i tragiczne było to, co była tabulka ze polskim Adlerem i zabytek chroniony prawem albo coś takiego. Dzisiaj albo ktoś to oderwał, albo już odpadło, tego nie ma. Widzicie, popadło to tutaj we ruina, tak jak i zamek. Mało w to o tym tu wie, żadne tabulki tutaj nie kierują, bo tabulki kierują na zamek, na kuźnia, na sypanie, tutaj nie. Mauzoleum ze XIX stulecia. Co mnie i innych, co tutaj przychodzą na bezuch do Eichstättów, idzie powiedzieć, uderzyło. No, pójdźcie dryny, pójdźcie rań. Budźcie rań, widzicie te schody, te trepy, w ogóle jak to tu wszystko wygląda. Tutaj obejrzyjcie. Dziura. Tu jeszcze to bardziej chyba było kiedyś jeszcze większy bajzel był. Tutaj przebite. Tutaj plata. Fest ciężko. Idzie ją nawet ruszyć, to by poruchopa musiało dać. No i zbezczeszczone mauzoleum. Na dole mamy plastikowo skrzynka po piwie albo po czym. Mamy rozczaskane truły. Mało truła, kiedy tutaj przyjdziecie, widzicie ta skrzynka i widzicie mało dziecięco truła. Odewrzono. To już od śmierci tych ludzi minęło ze 200 lat, no ale kiedy będziecie akuratnie tam dziwać, widzimy kostery. Holokaust naszej erbowizny. I w to do tego dokludził. Gadają komunisty, Sowiety, co tutaj przyszły, ale ta skrzynka to od onych, a mono od tych ludzi, co tutaj mieszkają, co tutaj kwaterują i niszczą nasza erbowizna. Jak tu wygląda okolica? Przejdźcie się, jakieś haźle powyciepowane, jakieś, to wygląda tu jak w jakiś buszu, jak jakieś łone, te okolice. Kto to robi? Jacy ludzie? No szajbnijcie we komentarzach. Kto do tego dokludził? Kto zbezcześcił te zwłoki, no kostery zostały, no ale kto takie coś robi? No normalni ludzie nie. Słuchajcie, co tutaj się dzieje? Duch Eichstättów jest tu dość żywy, no bo co? No, nie poradziliśmy tego znaleźć. Potem, kiedy my tu przyszli, rozładował się mobilniok. Musieliśmy wrócić do auta po to, co by naładować. Wróciliśmy. Przy nagrywaniu, przy końcówce, to co żeście widzieli, to co teraz słyszycie, ten dźwięk, rozładował się mikrofon, port tak richtig. Nie funguje to, no, nie będziemy tej końcówki to już tego kończyć. Słuchajcie, jest to szczególny plac. Przyjdźcie tutaj, no ale mono Eichstätty już naprawdę chcą mieć pokój. Nie chcą, co by ludzie tutaj przychodziły. Szepnijcie, jako to je podubos. Mozurów. Krótko po wojnie Mozurów, a po niemiecku Mozurał. Szepnijcie jak korektnie po śląsku Mozurów albo Mozurów. No i co tutaj mamy? Zamek z XIX stulecia od familii von König. Dali też mamy mauzoleum z XIX stulecia, no ale nie wlezymy, tam ledwo widać ten zamek, za to on nie odrestaurowany, nie popadł w ruinę, tak jak wszystkie inne, co żeście dzisiaj widzieli. Mamy dzisiaj tutaj hodowla roślin. A okrom tego, słyszycie dzwony, tamta strona jest kościół Świętej Trójcy z XIX stulecia. Jastrzębie, no wy znacie Jastrzębie Zdrój, kupnijcie sobie do tego filmu, jeśli ktoś jeszcze nie widział, no ale to jest Jastrzębie w Raciborskim Krysie. Habicht, albo Habicht po niemiecku, tak to się mianowało. No i za mną ostatni już dzisiaj zamek, no ale drugi z tych, co jest odrestaurowany. Familia Schramek wybudowała go we
XVIII stuleciu. Po II światowej wojnie było to sanatorium, a od roku 1994 je w rękach prywatnych. Rostomili, dziękuję Wam za dzisiaj, za ta rajza z Eichendorfem, rajza po Ząbkach, rajza po Śląsku. Taki jest nasz heimat. Zielony i dotknięty fest bez ostatnie lata. Widzimy się za tydzień. Chowcie się. Pyrsk.